Facebook ti ag English na maawatan. Lukok ta ag English, maawatan na. Kasando na ita. Ay kaya. Nung magkitugtungkan na kaya ang mga Facebook na nung kinaawatan kayo. Kaya ka mo no, ang paiso nga nga maawatan mo no, agin-agin talagang naging tanga puraw tapno pakita nga si tayo kan nakamoy tayo iti English. Minsan kita ano lagi jay nga style agin-agin nga maawatan tapno pagkata nga sigakat nga nalaing nga English kasi inferiority complex ano natin agin-agin dala katotohanan kita awawatan naman kita la laing tayo hindi suna si tayo kan makaawat tayo kan makapagsaw tayo di English so da nga na mga makaawat nga zero naman iti Tagalog diba patak na ilukan so nalalaing tayo na Pilipino naswerte talak na adada dito yung bansang pagtaan iti resources nga langis gas kan langis yung itatag at kontrolin talaga iti kontrolin talaga na iti other resources actually alang kung gas kin langis iti kuha itatag magkapataray iti lugar mostly gamit dagiti machineries na masapul iti banbansa kasi sa dagiti luglugan machines nga magpataray iti may isang pabrika machines nga magpataray iti may isang agricultural kailangan iti langis oil and gas so nga dagiti nga bansa nga dan iti kasta nga resources isoda iti nababatang when it comes to intellectuality kasi laing di may sa nga tao mas nalalaing may laing iti Pilipino maswerte da tayo so dati nakauna kaya nga ipalubos nga dagiti tapdo mga resources kaya mabalin nga i-replace katagito gas ken oil and gas at dagiti other resources nga mabalin nga pang replace katagito nga tamat katagiti ibang bansa kasla ko maiti tanong solar energy electric energy dagita mabalin nga pang replace iti katagita at nga palubusan dagiti pambansa dagiti at ati oil and gas na gamit no palubusan ta dagita
fail tangay no minsan. Unoan dagiti technology, dagiti technologies, dagiti technologies na katangan da. Dagiti technologies nga dagiti inventions kasi inventions mo dagiti experiments na mabalin nga mga replace ka dagiti resources na mabalin nga pang replace iti oil and gas ka. Anda nga
nga bansa ti